Peteĩ ára ijaty hetaiterei ha ndaipóri hi'upyrã. Jesús ohenói hemimbo'ekuérape ha he'i chupekuéra. Aiporiahurereko niko ko'ãvape. Ojapóma niko mbohapy ára oĩha ko'ápe chendive ha ndoguerekovéima mba'eve ho'u va'erã. Amondóramo hógape ñembyahýi reve tapére ipy'amano mba'éne. Oĩ niko mombyrýgui oúva. Hemimbo'ekuéra he'i chupe. Máva piko ojuhúta tembi'u omongaru hag̃ua opavavépe? Ko'árupi niko ndaipóri avave oikóva. Jesús oporandu chupekuéra. Mboy mbuja piko pereko? Siete. He'i hikuái. Upépe Jesús omboguapy yvýpe opavavépe, ha ojapyhy ipópe umi siete mbuja ha umi pira, ha oñembo'e Tupãme ohovasa hag̃ua. Upéi oipehe'ã umi mbuja ha ome'ẽ hemimbo'ekuérape ha ha'ekuéra ome'ẽ opavavépe. Oguereko avei hikuái mbovymi pira mimi ha umívare avei oñembo'e Tupãme ohovasa hag̃ua, ha he'i oñemboja'o hag̃ua. Ha okaru hikuái hyvatã meve, ha umi hembývagui ombyaty siete ajaka renyhẽ. Umi okarúva niko amo 4000 rupi. Upéi Jesús omondo opavavépe hógape. Ha'e katu ojupi kanóape hemimbo'ekuéra ndive ha oho Dalmanuta gotyo. Og̃uahẽ fariséokuéra ha oñoñe'ẽ'api Jesús ndive. Ojerure chupe ojapo hag̃ua mba'e hechapyrãva, ohecha kuaa hag̃ua ha'ekuéra Tupã ombou hague chupe. Jesús hi'ãho ipy'aite guive ha he'i. Mba'ére piko ko'ã tekove ojerure ohecha hag̃ua mba'e hechapyrãva? Añetehápe ha'e peẽme ndojehechaukamo'ãi peẽme mba'eveichagua mba'e hechapyrãva. Ha oheja chupekuéra. Ha oike jeývo bárcope ohasa yguasu mboypýri. Hesarái ra'e hikuái ogueraha hag̃ua hi'upyrã, ha peteĩ mbuja añónte oguereko hikuái pe kanóape. Jesús he'i chupekuéra. Peñeñangarekóke umi fariséo ha Herodes rova mokõigui. Hemimbo'ekuéra imandu'a ojupe ndoguerúi hague mbuja. Ha Jesús oikuaa mba'épa he'i hikuái, ha upévare he'i chupekuéra. Mba'ére piko peñe'ẽterei ndaperekoiha mbuja? Ne'ĩra pehechakuaa ajépa, peichaite peve piko oñemboty pene apytu'ũ? Pende resa niko, ha piko ndapehechái? Pende apysa ha napehendúi, napenemandu'ái nga'u piko amboja'o hague cinco mbuja 5000 apytépe ha mboy ajakápa pembyaty hembyrégui? Ha'ekuéra he'i. 12. Napenemandu'ái nga'u piko amboja'o hague umi siete mbuja umi 4000 kuimba'épe, ha mboy ajaka piko pembyaty hembyrégui? He'i hikuái. Siete. Upérõ he'i chupekuéra. Ndapehechakuaái gueteri piko? Upéi og̃uahẽ hikuái Betsáidape ha ogueraha hikuái peteĩ ohecha'ỹva Jesús rendápe, ha ojerure chupe opoko hag̃ua hese. Jesús ipojái pe ohecha'ỹva póre ha oguenohẽ chupe táva rokápe. Hendýpe omyakỹ hesa, omoĩ ipo hese ha oporandu chupe ikatúpa ohecha. Pe ohecha'ỹva oñepyrũ ohecha ha he'i chupe. Ahecha yvyporakuéra ojogua yvyra hakã ha hoguéva oguatávape. Jesús omoĩ jey ipo hesáre ha pe kuimba'e oma'ẽ porã ha okuera opytávo. Opa mba'e ohecha porã. Upérõ Jesús omondo hógape ha he'i chupe. Ani reho jey pe távape. Upéi Jesús ha hemimbo'ekuéra oho táva Cesarea Filípope. Tapére Jesús oporandu hemimbo'ekuérape. Mavaha che piko oje'e? Ha'ekuéra he'i chupe. Oĩ he'íva ndeha Juan Bautista, Oĩ he'íva ndeha Elías ha oĩ he'íva ndeha umi maranduhára peteĩva. Jesús oporandu chupekuéra. Ha peẽ piko mba'e peje, mávapa che? Pedro he'i chupe. Nde hína upe Mesías. Jesús katu he'i hemimbo'ekuérape ani hag̃ua he'i hese mba'eve avavépe. Jesús oñepyrũ ombo'e chupekuéra. He'i ha'e yvypóraicha ou va'ekue heta ohasa asytaha ha ndoikuaase mo'ãiha chugui mba'eve myakãhára kuéra, pa'i ruvicha kuéra ha umi Moisés rembiapoukapy mbo'eha. He'i chupekuéra ha'e ojejukataha ha oikove jeytaha mbohapy ára haguépe. Kóva ha'e omomarandu porã chupekuéra. Upépe Pedro ogueraha chupe ha'eñoháme, ha he'i chupe anive hag̃ua péicha oñe'ẽ. Jesús katu oñembojere oma'ẽ hemimbo'ekuérare ha oja'o Pédrope he'ívo chupe. Ejei che ypýgui, Satana! Nde niko yvypóraicha reñandu ko'ã mba'e, ndaha'éi Tupã oñandukaháicha. Upéi Jesús ohenói hemimbo'ekuérape ha opavavépe ha he'i. Oiméramo che moirũséva toñembyesarái ijehegui, tohupi ikurusu ijapére ha tachemoirũ. Pe hekove rehakate'ỹva omanóta. Pe omanóva che rehehápe ha che marandu porã rehehápe katu oikovéta. Mba'épa oguenohẽne yvypóra oguerekopárõ opaite mba'e ipópe ha oñehundíramo ha'e? Mba'eve. Mba'épa ikatúne yvypóra ome'ẽ oikove jey hag̃ua? Mba'eve. Oimérõ che rerotĩva ha oguerotĩva che ñe'ẽ ko'ã tekove jeroviaha'ỹ ha mba'e vai apoha renondépe, che avei yvypóraicha ajuva'ekue, atĩne hesevekuéra ajúvo che Ru mimbipa reheve ha Tupã remimbou marangatukuéra ndive.